Haino hai hastewa wati nokbar kotor Phaima bai belaino lukurongni lahani simi chengai nokhuk joratei kwbangma dera khoro Baikha Obaikina 24 Ramchandrogat constituency ni bising khopjak akhra bisini kaisa lahar watui Phaima bai hakwa gaitei shorni bridge ba bai thangmani mangpli kasai phika apno khnawi amchaini MLA Brongrang Ranjit Debroma Thangwi Naikha tei bini Logi watongo Potombil block ni video tei engineer no tlangai kubuni juda juda adnobo Sinar kecap kata kak. Cengtini akhbari bisini wo kaise food bridge omo mia wati tori Baikha omono tini seng finally kaise ni video sap tongo chini RD ni executive sahab tongo tai kubang ma parani tai chini engineer okta onon rokono tui sengmona lekeka kai chini tako minal ano sahaka je dada chini a la himani lama Baikha boror laiso o lama tui school ko thango khetar ko thango omono tini khobor mane nailena ni pheleka China executive saka video saka mo datino borok solid drop khai rijangnai ebong already mo proposal rohajaka sakabo mo approve khakai na mono thik khalai jangnai ekai tabo bono abo him drop khai wani inko khai rijaka ebong chini ja RD ba block no khaite tam khai tabo borong borok thangani moton khai rijangno abon bage ব্যবস্থা khaijangnai hini borok saka ka khaklayo omti haikabang ma jaga wa tai jar bai tomon jaga no dati no wati thangma logino Onto borok himman drop khainani bagai sengsai tilai tangata ka abuni bagai no ang bleka hambai mario chin executive engineer chin video sahib no tini oro phai o dubdor sawo borok phai basa phaiman bagai eka kai khaklai borok ni tui durma bai tai naikini bai buskangni salo chin Ramchandra gato lukuro jesa jingjalo klai tongbo borok datino sura haman nai Sarabombo bisi mo akrabari bisi klai akrabari bisi